Continuando con abdomen, sección transversal del abdomen a nivel de T10. Vamos a poder observar diafragma, músculo recto del abdomen, hígado, pilar derecho del diafragma en la forma de límite derecho del hiato esofágico, vena cava inferior, músculo serrato anterior, vena ácigos, lóbulo inferior del pulmón derecho en el receso costodiafragmático, músculo dorsal ancho, diafragma, conducto torácico, músculo erector de la columna, lóbulo inferior del pulmón izquierdo en el receso costodiafragmático, vaso, pilar izquierdo, aorta torácica, fondos del estómago, pliegues o rugosidades gástricos, unión esófago-gástrica, cartílagos costales, apófisis sifoides. Ahora vesícula biliar y conductos biliares extrahepáticos. Conductos hepáticos derecho e izquierdo. Arterias hepáticas derecha e izquierda. Arteria hepática propia. Lámina anterior del omento o epiplón menor, borde de corte. Arteria gástrica derecha. Arteria hepática común. Arteria gastroduodenal. Estómago. Cabeza de páncreas. Colon transverso cortado. Vesícula biliar. Porción superior primera del duodeno. Y este es el colon transverso cortado. Hígado. Vena porta hepática. Conducto cístico. Arteria cística. Y conducto hepático común. Conductos hepáticos derecho e izquierdo. Conducto cístico compuesto de la porción lisa y de la porción espiral. La vesícula biliar, cuello, infundíbulo, saco de Hartmann, cuerpo, fondo. Porción descendente, segunda del duodeno. Ampolla hepatopancreática de Vater. Papila duodenal mayor de Vater. Conducto pancreático y conducto colédoco. Unión del colédoco y el duodeno. Papila duodenal menor, pliegues circulares, papila duodenal mayor, pliegue longitudinal. Este es el interior de la porción descendente, segunda del duodeno. Disección, músculo duodenal longitudinal visto a través de una abertura en el músculo circular. Fibras de refuerzo. Fibras hacia el fascículo longitudinal. Esfínter de la ampolla hepatopancreática. Fibras de la musculatura duodenal hacia el fascículo longitudinal. Fibras de refuerzo. Esfínter del conducto pancreático inconstante. Fascículo longitudinal. Esfínter del colédoco. Conducto pancreático. Músculo circular del duodeno. Músculo longitudinal del duodeno. Conducto colédoco. Reconstrucción. Conducto colédoco. Páncreas. El músculo duodenal, longitudinal y circular. El conducto colédoco. Fascículo longitudinal. Esfínter del colédoco. Conducto pancreático. Fibras hacia el fascículo longitudinal. Esfínter del colédoco pancreático inconstante. Esfínter de la ampolla hepatopancreática. Papila duodenal mayor.
secciones a nivel A. Aquí tenemos a este nivel. Vamos a encontrar la mucosa duodenal, conducto colédoco, esfínter del conducto colédoco, fascículo longitudinal, conducto pancreático. Otra vez se está viendo en la sección a nivel A. Nivel A está aquí. Mucosa duodenal, conducto colédoco, esfínter del conducto colédoco, fascículo longitudinal, conducto pancreático, músculo duodenal, páncreas. Sección a nivel B. Nivel B. Conducto colédoco, esfínter de la ampolla hepatopancreática, fascículo longitudinal, conducto pancreático. Sección nivel C. Esfínter de la ampolla hepatopancreática, ampolla hepatopancreática, conducto común. Variaciones en la unión de los conductos colédoco y pancreático. Conducto colédoco y la unión viene a estar de esta forma. Conducto pancreático, esfínter de la ampolla. Ese es un conducto común corto. Acá no hay conducto común. Y aquí hay conducto largo. Variaciones en los conductos císticos y hepáticos. Variaciones en el conducto cístico. Unión baja con el conducto hepático común. Adherencia al conducto hepático común. Unión alta con el conducto hepático común. Conducto cístico ausente. Espiral anterior que se une al conducto hepático común en el lado izquierdo. Espiral posterior que se une al conducto hepático común en el lado izquierdo. Conductos hepáticos accesorios aberrantes que se une al conducto hepático común, que se une al conducto cístico, que se une al conducto colédoco, que se une a la vesícula biliar. Dos conductos hepáticos accesorios. Sección transversal del abdomen a nivel T12. A nivel T12, como vemos aquí, sección transversal, nivel T12, inferior a la apófisis sifoidea. Conducto pilórico, píloro, estómago, flexura cólica derecha hepática del colon, vesícula biliar, porción superior o primera del duodeno, ligamento hepatoduodenal, hígado, conducto colédoco. Y aquí en rojo la arteria hepática, la vena porta, la vena cava inferior, glándula suprarrenal derecha, pilar derecho del diafragma, páncreas, arteria aorta torácica, pilar izquierdo del diafragma, polo superior del riñón izquierdo, glándula suprarrenal, arteria y vena esplénica, vaso, colon descendente que desciende desde la flexura cólica izquierda, bifurcación del tronco celíaco, colon transverso que asciende hacia la flexura cólica izquierda, y ayuno.
páncreas in situ, vena cava inferior. En la tríada portal, la vena porta hepática, la arteria hepática propia, conducto colédoco. Borde libre derecho del lomento o epiplón menor, glándula suprarrenal, duodeno, riñón derecho, retroperitoneal. Inserción del colon transverso, aquí en esta zona. Flexura cólica derecha hepática, colon transverso cortado, arteria y venas cólicas medias. Y estas grandes. Arteria y vena mesentérica superiores. Raíz del mesenterio cortada. Flexura duodeno yeyunal. Yeyuno cortado. Vena mesentérica inferior retroperitoneal. Inserción del mesocolon transverso. Riñón izquierdo retroperitoneal. Colon transverso cortado. Flexura cólica izquierda. El páncreas, cola, cuerpo, cuello, cabeza. Vaso, estómago, arteria esplénica, tronco celíaco. Sección abajo, aumento del páncreas, acinos, islotes de Langerhans. Conducto interlobular, tabique interlobular. Conducto colédoco, conducto pancreático accesorio de Santorini. Conducto pancreático principal de Wirsung, escotadora pancreática. El vaso. Extremidad posterior. Esa es la cara visceral. Vasos gástricos cortos. Impresión renal, borde inferior, ligamento espleno-renal, arteria esplénica. Vasos gastromomentales, gastroepiploicos izquierdos. Vena esplénica, impresión cólica, extremidad anterior. Ilio, impresión gástrica, borde superior, ligamento gastroesplénico, el borde superior aquí en la vista de la cara diafragmática, extremidad posterior, borde inferior, y extremidad posterior, borde inferior y extremidad anterior. La sección transversal, serosa, peritoneo visceral, cápsula fibrosa, pulpa esplénica, trabéculas esplénicas, arteria y vena esplénicas, ilio. El vaso in situ, aquí el diafragma, el vaso. Vasos gástricos cortos en el ligamento gastroesplénico, estómago cortado, glándula suprarrenal, riñón izquierdo, arteria y venas esplénicas, ligamento espleno-renal, inserción del mesocolon transverso cortado, cola del páncreas, colon transverso, novena costilla, arterias del estómago, hígado y vaso. Arterias frénicas inferiores derecha e izquierda, aorta abdominal, tronco celíaco, arteria hepática izquierda, arteria hepática derecha, arteria cística, conducto cístico, arteria hepática propia, conducto colédoco, vena porta hepática, arteria gástrica derecha, arteria supraduodenal, arterias pancreatoduodenales, superior, posterior y superior, anterior. Arteria gastroduodenal, arteria gastroomental, arteria hepática común, arteria pancreática dorsal,
arteria gastromental o gastroepiploica izquierda, ramas de la arteria esplénica, arterias gástricas cortas, rama recurrente de la arteria frénica inferior izquierda para el esófago, rama esofágica de la arteria gástrica izquierda, arteria esplénica, arteria gástrica izquierda y arterias frénicas inferiores derecha e izquierda. Ya habíamos dicho aorta abdominal, arterias del hígado, páncreas, duodeno y vaso, arteria hepática izquierda, vena porta hepática, arteria hepática común, arteria gástrica izquierda, arterias frénicas inferiores derecha e izquierdas que salen aquí de un tronco común, tronco celíaco, aorta abdominal, arterias gástricas cortas, arteria gastromental, gastroepiploica izquierda, arteria de la cola del páncreas, arteria pancreática magna, arteria esplénica, arteria pancreática dorsal, arteria pancreática inferior, rama anastomótica, arteria cólica media cortada, arteria mesentérica superior, arteria pancreático duodenal inferior, pancreato duodenal inferior, arteria pancreato duodenal inferior posterior, arteria pancreato duodenal inferior anterior, arteria gastromental gastroepiploica derecha, arteria pancreato duodenal superior anterior, arteria pancreato duodenal superior posterior por transparencia, arteria gastroduodenal, arteria supraduodenal, arteria gástrica derecha, conducto colédoco, conducto hepático común, conducto cístico, triángulo hepático de Calot, vesícula biliar, arteria cística, arteria hepática derecha, arteria hepática propia, arteria hepática intermedia, variaciones en el tronco celíaco. Origen común del tronco celíaco y arteria mesentérica superior. Tronco celíaco mesentérico. Arteria esplénica originándose de la mesentérica superior. Nótese la arteria hepática izquierda reposicionada de la gástrica izquierda. Tronco hepatogástrico. Tronco espleno-mesentérico. Tronco gastrofrénico. Tronco hepatoespleno-mesentérico. Arterias esplénica y hepática originándose de la mesentérica superior. Arteria hepática reposicionada originándose de la mesentérica superior. Nótese la arteria pancreato-duodenal inferior de la primera yeyunal. Tronco esplenogástrico, tronco hepato-mesentérico. Arteria hepática derecha reposicionada originándose de la mesentérica superior. Arterias pancreato-duodenal inferior y primera yeyunal de la hepática derecha reposicionada. Tronco celíaco incompleto. Tronco hepático, hepato-mesentérico. Arteria hepática derecha accesoria originándose de la mesentérica superior. Tronco hepato-mesentérico. Tronco celíaco completo.
Arteria hepática derecha accesoria originándose de la mesentérica superior. Arterias pancreatoduodenales inferiores de la hepática derecha accesoria. Primera arteria yeyunal de la pancreatoduodenal inferior anterior. Tronco celíaco completo. Tronco hepatomesentérico. Nótese la arteria gástrica izquierda accesoria de la hepática izquierda. Arteria gastromental, gastroepiploica derecha originándose de la mesentérica superior. Nótese la arteria hepática izquierda accesoria de la gástrica izquierda. Arteriografía celíaca. Arteria gastroduodenal. Arteria esplénica. Arteria gástrica derecha. Arteria gástrica izquierda. Arteria hepática común. Hepática propia. Tronco celíaco. Arterias del duodeno y cabeza del páncreas. Duodeno y cabeza del páncreas reflejados hacia la izquierda. Conducto colédoco. Arteria gastroduodenal. Arteria pancreatoduodenal superior posterior. Arteria pancreatoduodenal superior anterior por transparencia. Arteria mesentérica superior. Arteria pancreatoduodenal inferior. Arteria pancreatoduodenal inferior posterior. Arteria pancreatoduodenal inferior anterior parcialmente por transparencia. Vena cava inferior. Tronco celíaco. Esta es la vista posterior. Arteria hepática propia. Arteria hepática común. Arteria supraduodenal. Arteria gastroduodenal parcialmente por transparencia. Arteria pancreatoduodenal superior posterior. Conducto colédoco. Arteria gastromental gastropiploica derecha por transparencia. Arteria pancreatoduodenal superior anterior por transparencia. Arteria anastomótica. Arteria pancreatoduodenal inferior posterior. Arteria pancreatoduodenal inferior anterior por transparencia. Arteria pancreatoduodenal inferior. Arteria mesentérica superior. Arteria pancreática dorsal. Arteria pancreática inferior. Arteria pancreática magna. Arteria esplénica, tronco celíaco. Variaciones arteriales y vascularización colateral del hígado y vesícula biliar. Ombligo girado hacia arriba. Arterias torácicas internas. Ligamentos falciforme y redondo con arterias. Arterias hepática derecha, intermedia e izquierda. Arteria cística. Arteria frénica inferior. Arteria gastroduodenal. Arteria hepática común. Arteria pancreatoduodenal superior posterior. Arteria pancreatoduodenal superior anterior. Arteria gástrica derecha. Arteria gastromental o gastroepiploica derecha. Arteria pancreatoduodenal inferior. Y arterias omentales epiploicas. Arco arterial epiploico. Arteria pancreática inferior. Arteria mesentérica superior. Arteria pancreática dorsal. Arteria esplénica. Tronco celíaco. Arteria gástrica izquierda. Arteria gastromental o gastroepiploica izquierda. Arterias gástricas cortas.
arterias intercostales y los ligamentos falciforme y redondo con arterias. Arterias del intestino delgado. Hepática común. Arteria supraduodenal. Arteria gastroduodenal. Arteria pancreatoduodenal superior posterior. Arteria gastromental, gastroepilóica derecha. Arteria pancreatoduodenal superior anterior. Las arterias pancreatoduodenales inferiores, la porción común y la posterior y la anterior. Anterior y posterior. Anastomosis, arteria pancreatoduodenal inferior con la primera yeyunal. Arteria cólica derecha. Arteria ileocólica. Arteria mesentérica superior. Arteria cecal anterior. Arteria cecal posterior. Arteria apendicular. Arterias yeyunal e ileal intestinales. Asas, arcadas anastomóticas. Y estas, con esta, arterias rectas. Arteria cólica media, cortada. Arteria y vena mesentéricas superiores. Arteria pancreática inferior. Arteria pancreática dorsal. Arteria y vena esplénicas. Tronco celíaco. Arterias del intestino grueso. Arterias rectas. Y el grupo de las arterias pancreatoduodenales inferiores. Porción común, posterior, anterior. Arteria marginal. Arteria cólica derecha. Arteria ileocólica. Arteria cólica. Rama ileal. Arteria marginal. Arteria cecal anterior. Arteria cecal posterior. Arteria apendicular. Arteria ilíaca interna. Arteria sacra media de la aorta abdominal. Arteria recta medial. Arteria rectal medial. Rama de la arteria rectal superior. Arteria rectal inferior. Arteria rectal superior. Arterias rectas. Mesocolon sigmoide. Arterias sigmoideas. Arteria marginal. Rama descendente. Rama ascendente. Arteria cólica izquierda. Arteria mesentérica inferior. Y estas arterias yeyunales e ileales intestinales. Arteria mesentérica superior. Arteria cólica media. Arteria marginal. Mesocolon transverso. Variaciones en las arterias cólicas. Tronco común para las arterias cólicas derecha y cólica media. Arteria cólica media, arteria mesentérica superior,
arteria cólica derecha, arteria ileocólica. Tronco común para las arterias cólica derecha e ileocólica. Arteria cólica media, arteria cólica derecha, arteria ileocólica. Ausencia de la arteria cólica media reemplazada por una gruesa rama de la arteria cólica izquierda. Arteria cólica media ausente. Arteria cólica derecha, arteria ileocólica. Gruesa rama de la arteria cólica izquierda. Ausencia de la arteria cólica derecha. Arteria cólica media, arteria cólica derecha ausente, arteria ileocólica. Arco de Riolano entre las arterias cólica media y cólica izquierda. Arteria cólica media, arteria de Riolano, arteria mesentérica superior. Arteria cólica derecha, arteria mesentérica inferior. Arteria cólica izquierda, arteria ileocólica. Venas del estómago, duodeno, páncreas y vaso. Venas hepáticas, vena cava inferior, vena gástrica izquierda y tributarias esofágica. Vena porta hepática, vena pancreato duodenal superior posterior, vena gástrica derecha, vena prepilórica, vena pancreato duodenal superior anterior, vena gastromental gastroepiploica derecha, vena pancreato duodenal inferior posterior, vena pancreato duodenal inferior anterior, vena mesentérica superior, vena gastromental gastroepiploica izquierda, venas gástricas cortas, y ya dijimos la vena gástrica izquierda tributaria esofágica. Vena porta hepática, vena gástrica derecha, vena pancreato duodenal superior posterior, vena mesentérica superior, vena gastromental gastroepiploica derecha, vena pancreato duodenal superior anterior, vena pancreato duodenal inferior anterior, vena pancreato duodenal inferior posterior, vena mesentérica inferior, vena pancreática magna, vena esplénica, venas gástricas cortas, vena gastromental gastroepiploica izquierda, vena gástrica izquierda, venas del intestino delgado, vena porta hepática, vena gástrica izquierda, vena esplénica, vena mesentérica superior, vena gástrica derecha, vena cólica media cortada, vena cólica derecha. Estas son las venas yeyunales, ileales, intestinales, asas anastomóticas, venas rectas, relaciones de la vena y arteria mesentérica superiores en la raíz del mesenterio. Colon transverso elevado, mesocolon transverso, arteria vénica mesentérica superiores, y los vasos yeyunales e ileales intestinales. Venas del intestino grueso,
vena porta hepática, vena gástrica izquierda, vena esplénica, vena preepilórica, vena mesentérica superior, vena pancreática o dorsal o superior, vena esplénica otra vez, vena mesentérica inferior, vena gastroomental, gastroepiploica derecha, vena pancreatoduodenal superior anterior, tributaria desde el colon cortada, vena pancreatoduodenal inferior posterior, vena pancreatoduodenal inferior posterior, vena cólica media cortada, vena cólica derecha, vena ileocólica, vena cecal anterior, vena cecal posterior, vena apendicular, vasos testiculares ováricos derechos, vasos ilíacos externos, vena ilíaca interna, vena glútea superior, vena obturatriz, vena rectal media derecha, vena rectal inferior derecha hacia la vena pudenda interna, plexo venoso rectal externo, vena pudenda interna izquierda en el conducto pudendo de Alcock, vena rectal media izquierda, plexo rectal perimuscular, tributarias de las venas rectales superiores derecha e izquierda, vena rectal superior, vena sacra media, venas sigmoideas, vena mesentérica inferior, vasos testiculares ováricos izquierdos, vena cólica izquierda y las venas yayunales e ileales intestinales. Habíamos dicho la vena mesentérica inferior, la vena pancreática dorsal o superior. Tributarias de la vena porta hepática, anastomosis portocava. Sangre de la vena mesentérica superior, sangre de las venas esplénica, gástrica, mesentérica inferior, mezcla de las dos anteriores, tributarias de la cava, venas esofágicas, ombligo, ligamentos falciforme y redondo del hígado, venas paraumbilicales. Ahí está el color de mezcla de los dos anteriores. Vena gástrica derecha, mientras estas son marrón, tributarias de la cava. Vena porta hepática, ambas de sangre de la vena mesentérica superior y la inferior. Venas pancreatoduodenales superiores, vena gastroomental, gastroepiploica derecha, vena esplénica, vena gastroomental o gastroepiploica izquierda, venas gástricas cortas, vena gástrica izquierda, venas esofágicas, venas pancreatoduodenales inferiores, vena cólica media, vena cólica derecha, vena ileocólica, venas cecales anterior, posterior, vena apendicular, vena gastroomental, gastroepiploica derecha, vena mesentérica inferior, vena cólica izquierda, venas sigmoideas y rectosigmoideas, venas rectales superiores derecha e izquierda y venas rectales medias, músculo elevador del ano y venas rectales inferiores. Tenemos unos números. Anastomosis portocava. En 1, esofágica.
2 para umbilical, en 3 rectal, pues aquí, en 4 retroperitoneal, el que más se repite los 4, retroperitoneal. Variaciones de la vena porta hepática. Disposición típica. Vena cística, vena porta hepática, vena gástrica derecha, 1 centímetro de diámetro, vena pancreatoduodenal superior posterior, vena gástrica izquierda, vena esofágica, venas gástricas cortas, vena esplénica, venas pancreáticas, vena gastromental, gastroepilpláica izquierda, vena izquierda, vena mesentérica inferior, vena cólica izquierda, y las venas yeyunales e ileales intestinales, vena pancreático duodenal superior posterior, vena mesentérica superior, vena gastromental o gastroepilpláica derecha, vena pancreatoduodenales inferiores, vena cólica media, vena cólica derecha, vena ileocólica. La vena mesentérica inferior puede desembocar en la unión de las venas esplénica y mesentérica superior, vena porta, vena esplénica, vena mesentérica inferior, vena mesentérica superior. La vena mesentérica puede desembocar en la vena mesentérica superior. La inferior puede desembocar. La vena gástrica izquierda puede desembocar en la vena esplénica. En el 24% de los casos. Esa es la vena gástrica, vena porta hepática. La vena gástrica izquierda a menudo desemboca en la unión de las venas esplénica y mesentérica superior. Vena porta hepática, vena mesentérica superior, vena esplénica. Nódulos linfáticos del estómago. Nódulos alrededor del cardias. Estos son los nódulos gástricos izquierdos, nódulos celíacos, nódulos hepáticos, nódulo pancreático superior derecho, nódulos suprapilóricos, nódulos subpilóricos, nódulos gastromentales o gastroepilploicos derechos, nódulo gastromental, gastroepilploico izquierdo, nódulos esplénicos. Ya hemos dicho nódulos gástricos izquierdos. Zonas y vías de drenaje linfático gástrico, zonas de límites no precisos hacia el sistema del kilo. Nódulos gastromentales, gastroepilploicos derechos. Nódulos gástricos izquierdos. Nódulo alrededor del cardias. Nódulo gastromental o gastroepilploico izquierdo. Nódulos esplénicos. Nódulos pancreáticos superiores e izquierdos. Nódulos celíacos. Nódulos mesentéricos superiores. Nódulos suprapilórico, retropilórico y subpilórico. Nódulo pancreático superior derecho. Vasos y nódulos linfáticos del páncreas. Nódulos hepáticos. Nódulos gástricos izquierdos. Nódulos celíacos.
nódulos pancreáticos superiores, nódulos esplénicos, nódulos pilóricos, nódulos pancreatoduodenales, nódulos mesentéricos superiores, grupo central superior. Visión posterior, nódulos celíacos, vena porta hepática, nódulo cístico de Calot, nódulos hepáticos alrededor de los conductos y arteria hepática propia, nódulos pancreatoduodenales, los nódulos pancreáticos superiores, la vena esplénica, la vena mesentérica inferior, la arteria y vena mesentérica superiores y los nódulos mesentéricos superiores, grupo central superior. Vasos y nódulos linfáticos del intestino delgado, tronco linfático derecho, conducto torácico, también aquí, conducto torácico, nódulos celíacos, nódulos mesentéricos superiores, grupo superior central, cisterna del quilo, tronco linfático intestinal, troncos linfáticos lumbares derecho e izquierdo, nódulos mesentéricos superiores, grupo yuxtaintestinal, vasos y nódulos linfáticos del intestino grueso, nódulos epicólicos, nódulos paracólicos, nódulos cólicos medios, nódulos mesentéricos superiores, grupo central superior, nódulos cólicos derechos, nódulos mesentéricos inferiores, nódulos cólicos izquierdos, nódulos preaórticos, nódulos ileocólicos, nódulos presecales, nódulos apendiculares, nódulos sigmoideos, nódulos paracólicos, nódulos rectales superiores, nódulos mesentéricos inferiores, nódulos cólicos izquierdos, estos nódulos preaórticos, nódulos ilíacos comunes, nódulos rectales superiores, nódulos ilíacos internos, nódulos ilíacos externos, nódulos rectales medios, nódulos rectales medios, nódulos inguinales superficiales, vasos linfáticos perineales que drenan ampliamente hacia los nódulos inguinales, nervios y ganglios autónomos del abdomen, tronco simpático derecho, conducto torácico, troncos vagales, anterior y posterior, nervios espláncnicos torácicos mayor y menor derechos, nervio frénico derecho, arterias y plexos frénicos inferiores, arteria y plexo gástricos izquierdos, nervio espláncnico torácico mayor izquierdo, nervios espláncnicos torácico mayor y menor derechos, nervios esplénico torácico menor izquierdo, arteria y plexo esplénicos, arteria y plexo hepáticos comunes, nervios espláncnicos torácicos mayor y menor derechos, ya hemos visto, estos son plexo suprarrenal derecho, ganglio aórtico renal derecho, ganglio y plexo mesentérico superiores, ganglio aórtico renal izquierdo, tronco simpático izquierdo, arteria y plexo renales derecho, tronco simpático derecho, plexo intermesentérico aórtico, ganglio mesentérico inferior, arteria y plexo cólicos izquierdos,
arteria y plexo mesentéricos inferiores, arteria y plexo ilíacos comunes izquierdos, arteria y plexo rectales superiores, plexo hipogástrico superior, arteria, arterias y plexos ilíacos externo y interno y externo, nervios hipogástricos derecho e izquierdo hacia el plexo hipogástrico inferior pélvico, primer ganglio sacro del tronco simpático, ramos comunicantes grises, cuarto nervio esplácnico lumbar, arteria y plexo testiculares ováricos derecho, uréter derecho y su plexo, nervios del estómago y duodeno, láminas anterior y posterior del aumento epiplón menor, arterias y plexos frénicos inferiores derecho e izquierdo, ramo hepático del tronco vagal anterior, tronco vagal anterior, ramo celíaco del tronco vagal posterior, ramo celíaco del tronco vagal anterior, arteria y plexo gástricos izquierdos, ramo gástrico anterior del tronco vagal anterior, nervio esplácnico torácico mayor izquierdo, nervio esplácnico torácico menor izquierdo, arteria y plexo esplénico, ganglios y plexos celíacos, plexo sobre las arterias gastromentales gastroepiploicas, arteria y plexo mesentéricos superiores, plexo sobre las arterias pancreatoduodenales superior e inferior anteriores, arterias pancreatoduodenales posteriores y plexos no visibles en esta imagen. Arteria y plexo gástricos derecho, plexo hepático, ramo vagal del plexo hepático para la porción pilórica del estómago, nervio esplácnico torácico mayor derecho, nervio del estómago y duodeno continuación, plexo sobre las arterias gastroomentales gastroepiploicas, plexo hepático, arteria y plexo gástricos derecho, ramo gástrico posterior del tronco vagal posterior, ramo hepático del tronco vagal anterior vía omentum o epiplón menor, ramo del plexo hepático para el cardias vía omentum o epiplón menor, arteria y plexo frénicos inferiores derechos, tronco vagal posterior, ramo celíaco del tronco vagal posterior, arteria y plexo gástricos izquierdos, arteria y plexo frénicos inferiores izquierdos, ganglios y plexos celíacos, nervios esplácnicos torácicos mayor y menor, ganglios aórtico-renales, arteria y plexo esplénicos, ganglio y plexo mesentéricos superiores, plexo sobre las arterias pancreato duodenales superior, posterior e inferior posterior, plexo sobre las arterias pancreatoduodenales superior anterior e inferior anterior, nervios esplácnicos torácico mayor, menor e imo, arteria y plexo gástricos derechos, y este es el plexo hepático,
Ganglio frénico. Ramo del plexo frénico inferior derecho para el cardias y el estómago. Arteria y plexos frénicos inferiores derecho e izquierdo. Tronco vagal anterior. Tronco vagal posterior. Ramos celíacos de los troncos vagales anterior y posterior. Arteria y plexo gástricos izquierdos. Nervios espláncnicos torácicos mayor, menor e imo izquierdos. Ganglio aórtico renal izquierdo. Ganglio y plexo mesentérico superiores. Ganglio aórtico renal derecho. Ganglios celíacos. Los nervios espláncnicos torácicos mayor, menor e imo derechos. Inervación del estómago y duodeno. Esquema. Sexto ganglio torácico del tronco simpático derecho. Ramos comunicantes gris, blanco. Plexo esofágico. Nervio esplánico torácico mayor izquierdo. Plexo aórtico. Noveno ganglio torácico del tronco simpático izquierdo. Ganglio sensitivo del nervio espinal, raíz dorsal. Raíz anterior ventral del nervio espinal. Nervio espláncnico torácico mayor derecho. Nervio espláncnico torácico menor derecho. Ganglios celíacos. Nervio espláncnico torácico imo. Arteria hepática común. Arteria hepática común. Arteria hepática propia. Ganglio mesentérico superior. Ganglios aórticos renales. Arteria gástrica derecha. Tronco vagal posterior y ramo celíaco. Tronco vagal anterior y ramo celíaco del nervio vago, 10. Arteria gástrica izquierda. Tronco celíaco. Arteria esplénica. Arterias gástricas cortas. Arterias gastromentales, izquierda y derecha. Ganglios aórticos renales. Arteria gástrica derecha, arteria renal derecha. Arteria gastroduodenal. Arterias pancreatoduodenales superiores, anterior y posterior. Arteria mesentérica superior. Y arterias pancreatoduodenales inferiores, anterior y posterior. Fibras simpáticas preganglionares, posganglionares y fibras parasimpáticas preganglionares y posganglionares y fibras aferentes. Nervios del intestino delgado. Tronco vagal anterior. Tronco vagal posterior. Ramos celíacos de los troncos vagales anterior y posterior. Nervios espláncnicos torácicos mayores. Plexo hepático. Nervios espláncnicos torácicos mayores. Ganglios plexos celíacos. Arteria y plexo gastroduodenales. Nervios espláncnicos torácicos menores. Nervios espláncnicos torácicos imos.
ganglios aórticos renales, plexo intermesentérico o aórtico, arterias y plexos pancreatoduodenales inferiores, arteria y plexo mesentéricos superiores, arteria y plexo cólicos medios cortados, arteria y plexo cólicos derechos, arteria y plexo ileocólicos, arteria y plexo mesentéricos superiores, peritoneo, bordes de corte, ramos mesentéricos. Mesoapéndice contiene la arteria y plexo nervioso apendiculares. Nervios del intestino grueso. Arteria y plexo marginales, esófago, tronco vagal anterior y ramo hepático, tronco vagal posterior, nervio esplácnico torácico mayor derecho, nervio esplácnico torácico mayor izquierdo, plexo suprarrenal izquierdo, nervios esplácnicos torácicos menor e imo izquierdos, ganglios y plexos celíacos, ganglio aórtico renal derecho, ganglio aórtico renal izquierdo, ganglio mesentérico superior, arteria y plexo renales izquierdos, primer nervio esplácnico lumbar izquierdo, tronco simpático lumbar izquierdo, plexo intermesentérico o aórtico, arteria y plexo cólicos medios, ganglio mesentérico superior, arteria y plexo cólicos derechos, arteria y plexo ileocólicos, arteria y plexos cecales y apendiculares, tronco simpático sacro, plexo sacro derecho, arteria y plexo rectales medios, nervios esplácnicos pélvicos, plexo hipogástrico inferior pélvico derecho, plexo vesical, plexo rectal, vejiga urinaria, nervios de los plexos hipogástricos inferiores pélvicos para el colon sigmoide, colon descendente y flexura cólica izquierda o esplénica, nervios hipogástricos derecho e izquierdo, arteria y plexo rectales superiores, plexo hipogástrico superior, arteria y plexos sigmoideos, ganglio, arteria y plexo mesentéricos inferiores, arteria y plexo cólicos izquierdos y plexo intermesentérico aórtico. Inervación de los intestinos, delgado y grueso, esquema. En el tálamo, el hipotálamo, en rojo la porción simpática y en azul la porción parasimpática. Hacia la corteza, núcleo posterior dorsal del nervio vago. Este es mesencéfalo, médula oblongada. El nervio vago 10. Aorta abdominal, ganglios celíacos, tronco celíaco, tronco simpático, ramos comunicantes blanco, gris, y ganglio del nervio espinal, raíz dorsal. Médula espinal sacra,
nervios esplánicos torácicos, menor, mayor, imo, ganglio mesentérico superior, ganglio aórtico renal, plexo intermesentérico aórtico, ganglio mesentérico inferior, nervios esplánicos lumbares, plexo hipogástrico superior, nervios hipogástricos, plexo hipogástrico inferior, pélvico, nervios esplánicos sacros, nervios esplánicos pélvicos, nervio pudendo, nervios esplánicos abdominopélvicos. Inervación de los intestinos delgado y grueso, esquema. Las vías aferentes, rojo. Eferentes parasimpáticas. Eferentes somáticas. Aferentes y conexiones con el sistema nervioso central, en negro. Y vías indefinidas, punteado. Bueno, esa es la leyenda para este esquema. Entonces, que continúa, es en dos partes. La leyenda estaba en el segundo dibujo. Acá hay indefinidas. Estas son somáticas. Las rojas son aferentes hacia el hipotálamo y eferentes hacia el intestino, partiendo del hipotálamo, porción parasimpática. Aquí también para el ano somático. Así van a afectar al intestino. Se indican las principales fuentes segmentarias de fibras simpáticas que inervan diferentes regiones del tracto intestinal. Numerosas fibras aferentes son transportadas centrípetamente a través de casi los mismos nervios esplánicos simpáticos que transmiten las fibras preganglionares. Por ejemplo, en el somático, nervio anal inferior, músculo esfínter externo del ano. Ese también va a enviar al sistema nervioso central. Músculo elevador del ano. Acá tenemos aferentes y eferentes. Arterias rectales superiores, plexo rectal. Y acá los números de los nervios: T12, L1, T9, 8, T9, 10, L1, 2, T10 y 11, T10, 12, T10, 12. Vías reflejas autónomas de esquema. El tronco simpático. Aquí tenemos las fibras simpáticas, son rojas, preganglionares, y luego se hacen postganglionares en punteado. Estos son postganglionares y estos son preganglionares. Ese es el ganglio del tronco simpático. Y las fibras parasimpáticas son también preganglionares azules, postganglionares, y las fibras aferentes hacia el sistema nervioso central. Ganglio sensitivo del nervio espinal, raíz dorsal posterior, porción torácica de la médula espinal, columna celular intermedio lateral, ramo meningio para las meninges espinales y plexos perivasculares, y así afecta por el nervio vago a los plexos entéricos del intestino, pasando por los ganglios mesentéricos superior, ganglio celíaco, ganglio del tronco simpático, ganglio del tronco simpático, todo esto del tronco simpático, y los ramos comunicante blanco y comunicante gris. Plexos autónomos intrínsecos del intestino, esquema. Láminas peritoneales del mesenterio. La pared intestinal se muestra mucho más gruesa que en la realidad. Esta es la pared intestinal, ramas del mesenterio. La rama de la arteria recta para el intestino y nervios que le acompañan.
Este es el plexo subseroso, plexo mientérico de Auerbach, plexo intermuscular longitudinal, plexo intramuscular circular, plexo submucoso de Meissner, plexo periglandular. Este es peritoneo visceral serosa, tejido conectivo subseroso, músculo longitudinal, estroma intermuscular, músculo circular, submucosa, glándulas submucosas, muscular de la mucosa, mucosa y glándulas intestinales y la luz intestinal. Inervación del hígado y el tracto biliar, esquema. Áreas habituales de dolor referido por patología biliar al hombro derecho, por la escápula y posterior derecho. Aquí también son fibras, sus colores indican simpáticas, pre y post, parasimpáticas azules, pre y post, y fibras aferentes. Tronco simpático, estamos a la altura de T7, 8, 9, 10. Y aquí nervio esplácnico torácico mayor derecho, tronco vagal posterior, nervio frénico derecho para la porción diafragmática del peritoneo parietal y visceral. Y por aquí el tronco, ya habíamos dicho, tronco simpático, ganglio sensitivo del nervio espinal, raíz dorsal, porción torácica de la médula espinal, nervio esplácnico torácico mayor izquierdo y tronco vagal anterior. Este es el ramo hepático del tronco vagal anterior. Este es el diafragma, ganglio frénico, ganglios celíacos, arteria hepática común, arteria esplénica, aorta, arteria y plexos gastroduodenales, plexo hepático anterior, plexo hepático posterior, arteria y plexo gastroduodenales, esfínter de la ampolla hepatopancreática y ramificación de las fibras nerviosas alrededor de una arteria fina, alrededor de una fina rama de la arteria hepática. Inervación del páncreas, esquema. Áreas habituales del dolor pancreático. Ese es el tronco simpático derecho, tronco simpático izquierdo, subganglio sensitivo del nervio espinal y el tronco simpático, los nervios, el nervio esplácnico torácico mayor y mayor derecho, nervio esplácnico torácico mayor izquierdo, el tronco vagal anterior y tronco vagal posterior. T5, T9, ganglios celíacos, tronco celíaco, arteria esplénica y ganglio mesentérico superior, arteria y plexo mesentérico superiores. Esquema de la inervación intrínseca. Riñones in situ. Visiones anteriores. Diafragma. Glándula suprarrenal derecha. Riñón derecho. Arteria y vena renales derecha. Nervio subcostal derecho. Músculo transverso del abdomen. Músculo lumbar, cresta ilíaca, músculo psoas mayor, músculo ilíaco, uréter derecho, arteria ilíaca común derecha, arteria ilíaca externa derecha, arteria ilíaca
interna derecha, vejiga urinaria, recto, mesocolon sigmoides cortado, peritoneo cortado, arteria mesentérica inferior cortado, arteria y vena testiculares ováricas izquierdas, nervio genitofemoral, nervio cutáneo femoral lateral, nervio ilioinguinal, nervio iliopogástrico, arteria abdominal, nervio subcostal, arteria mesentérica superior cortada, arteria y venas renales izquierdas, riñón izquierdo, tronco celíaco, glándulas suprarrenal, esófago. Esófago, vena cava inferior, ligamento gastrofrénico, glándula suprarrenal izquierda, ligamento espleno-renal, área para el área desnuda del hígado, glándula suprarrenal derecha, peritoneo cortado, área para el hígado, duodeno, área para el estómago, área para el vaso, cola del páncreas, mesocolon transverso, área para el intestino delgado, área para el colon descendente, son las relaciones anteriores de los riñones, duodeno, área para el hígado, peritoneo cortado, área para el colon, área para el intestino delgado, riñones in situ, visiones posteriores, músculo dorsal ancho, músculo serrato posterior inferior, aponerosis del músculo transverso del abdomen, músculo oblicuo externo del abdomen, pleura o receso costo diafragmático, ligamento lumbocostal, músculo cuadrado lumbar cortado, diafragma, nervio subcostal, riñón derecho, colon ascendente, músculo transverso del abdomen, nervio iliopogástrico, nervio ilioinguinal, músculo cuadrado lumbar cortado, músculo psoas mayor, ligamento iliolumbar, músculo glúteo mayor, aponerosis glútea sobre el músculo glúteo medio, músculo erector de la columna, cresta ilíaca, fascia toracolumbar, lámina posterior, músculo oblicuo interno del abdomen y aponerosis del músculo transverso del abdomen. Relaciones posteriores de los riñones, aorta y vena cava inferior, proyección de la 11ª costilla, área para el diafragma, proyección de la 12ª costilla, área para la aponerosis del músculo transverso del abdomen, área para el músculo cuadrado lumbar, para el músculo psoas mayor, área para el diafragma, proyección de la 12ª costilla, área para la aponerosis del músculo transverso del abdomen, músculo cuadrado para el músculo cuadrado lumbar, para el músculo psoas mayor, sección transversal del abdomen en T12, hígado, ligamento falciforme, vasos epigástricos superiores, fase transversal, peritoneo parietal, peritoneo visceral del hígado, arteria hepática propia, bifurcación, conducto hepático común, vesícula biliar, conducto cístico, vena porta hepática, receso costo diafragmático de la cavidad pleural, vasos y nervios intercostales, orificio mental epipléjico de Wislow, arteria hepática común retroperitoneal, vena cava inferior, receso hepatorrenal, fondo de saco de Morrison, bolso mental transcavidad de los epiplones, tronco simpático derecho,
pilar derecho del diafragma. Vena ácigos. Conducto ligamento longitudinal anterior. Conducto torácico. Ganglios celíacos. Aorta abdominal. Cuerpo de la vértebra T12. Músculo erector de la columna, compuesto por espinoso, lonquísimo, iliocostal, músculo dorsal ancho, glándula suprarrenal izquierda, riñón izquierdo, peritoneo parietal, en la pared posterior de la bolsa omental, ligamento esplenorenal con vasos esplénicos, músculos intercostales, pleura, vaso, ligamento gastroesplénico y vasos gástricos cortos, estómago, diafragma, músculo oblicuo externo del abdomen, séptimo cartílago costal, arteria y vena gástricas izquierdas, aumento epiplón menor, músculo recto del abdomen, línea alba e hígado. Arteria y vena renales in situ. Vena cava inferior. Arterias frénicas inferiores, derecha e izquierda. Tronco celíaco. Arterias suprarrenales superiores derechas. Arteria suprarrenal media derecha. Vena suprarrenal derecha. Arteria suprarrenal inferior derecha. Esófago. Vena frénica inferior izquierda. Arterias suprarrenales superiores izquierdas. Arteria suprarrenal media izquierda. Vena suprarrenal izquierda. Arteria suprarrenal inferior izquierda. Arteria suprarrenal inferior derecha. Rama uretérica de la arteria renal derecha. Arteria y venas renales derecha. Arteria y venas testiculares ováricas derechas. Vena cava inferior, aorta abdominal. Arteria mesentérica superior cortada. Arteria mesentérica inferior ascendente. Segunda vena lumbar izquierda y comunicación para la vena lumbar ascendente. Arteria y vena testiculares ováricas izquierdas. Arteria y vena renales izquierdas. Rama uretérica de la arteria renal izquierda. Arteria suprarrenal inferior izquierda. Vena suprarrenal izquierda. Arteria suprarrenal media izquierda. Arterias suprarrenales superiores izquierdas. Vena frénica inferior izquierda. Y esófago. Variaciones en la arteria y vena renales. La arteria renal derecha accesoria la A baja puede pasar anterior a la vena cava inferior en lugar de posterior a esta. Y B, la arteria frénica inferior con arterias suprarrenales superiores puede originarse a partir de la arteria renal, la arteria suprarrenal media ausente. Subdivisión proximal de la arteria renal.
diferencia, aquí está la división proximal, a diferencia de esta. La vena renal izquierda doble puede formar un anillo alrededor de la aorta abdominal. Venas renales múltiples. La vena cava inferior izquierda persistente puede unirse a la vena renal izquierda. Estructuras macroscópicas del riñón. Polo superior es la cara anterior del riñón derecho. Cápsula fibrosa, cortada y levantada. Borde medial, borde lateral, ilio, arteria renal, vena renal, pelvis renal, borde medial, uréter, venas estrelladas visibles a través de la cápsula. Polo inferior. La glándula suprarrenal y riñón lobulado de un lactante. Cápsula fibrosa, cálices menores, corteza, médula con sus pirámides, papila renal, columna renal de Bertin, seno renal, vasos sanguíneos que penetran en el parénquima renal, pelvis renal, grasa en el seno renal, cálices menores, uréter y base de la pirámide. Este es el riñón derecho seccionado en varios planos que exponen el parénquima y las pelvis renales. Arterias intrarrenales y segmentos del riñón. Sección frontal del riñón izquierdo, visión anterior. Arteria segmentaria superior apical. Arteria segmentaria anterior superior. Arterias interlobulares. Arterias arqueadas. Ramas capsular y perirenal. Arteria suprarrenal inferior. Rama anterior de la arteria renal. Arteria renal. Rama posterior de la arteria renal. Arteria segmentaria posterior. Ramas pélvica uretérica. Arteria segmentaria anterior inferior. Arterias segmentarias posteriores. Arteria segmentaria inferior. Arteria radiada perforante capsular. Arterias radiadas corticales interlobulares. Y las arterias arqueadas. Arterias interlobulares. Segmentos vasculares. Este es cara anterior del riñón izquierdo. Un segmento superior, anterior superior, anterior inferior, inferior y posterior. Nefrona y túbulo colector, esquema. Vamos a detenernos aquí.